Нырысьсэ, нырысетӥ классэ вамыштэ Артём Сараматов. Туннэ со ӟеч тодэ ини, мар карыны кулэ школаын. Лыдӟиськыны, гожъяськыны, переменаен шудыны, сиськыны. Пиналъёсын ӵош выль дышетскон ар кутске анай-атайёслы но. Соос понна со ватсаса сюлмаськон но, шумпотон но. Тросгес тулкымъяськон дыр, малы ке шуоно, мон туннэ нырысьсэ, ачим нырысетӥ классэ мынэм адями кадь. Урокъёс но ведь табере выльысь пиеным ӵош аслым лэсьтылоно, ваньмыз вунэмын но дыр ини кытӥ-отӥ. Пие понна но сюлмаськисько, кыӵе меда со ачиз дышетскоз шуыса. Оскон вань, пияш умой дышетскоз. Куке сыӵе бадӟым агайёс но апайёс сӥзёнъёссэс верало, кулэ кузьымъёс но лэсьто. Готов поработать в открытом университете, провести уроки истории, этнографии и краеведения, а чтобы всем нам было проще, и мне в том числе, ну, скромный маленький подарок: веме, ноутбук в укрепление материальной базы школы. Таяз дышетскон арын Кузебай Герд нимо гимназиын выль сямен ужзэс радъяны чаклало. Отын вашкала веме сям-йылолэз улонэ пыӵатыны малпамын. Та уже котькудӥз нылпи, дышетӥсь, анай-атай но гимназилэн эшъёсыз пыриськыны быгатозы. Ваньмы ӵошен басьтӥськыса бадӟым ужез лэсьтон. Тӥлян туж бадӟым ужмы. Гимназиез эшшо но яркытгес, чебергес, мур пуштросогес, нылпиослы яратымон, анай-атайёслы дуно интыен карон. Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын туэ 700-лэсь ятыр пиналъёс парта сьӧры пуксизы. Азьло сямен ик бадӟым саклык висъяськоз удмурт кылэз дышетонлы, солэсь данзэ вӧлмытонлы но. Нырысетӥ классэ вуэмъёс дышетскыны дась луэмзэс мылокыдо веразы. Киям чебер сяськае, вӧзамы со анае, нош тонэ гуртэ кельто, сумкаме сьӧрам басьто. Сайкатӥз монэ анай, школае, пе, мыноно, книгаос, пе, басьтоно. Шудонъёс интые киын табере книгаос. Оскон вань, гимназиысь нырысетӥ классэ мынэмъёс пӧлысь уноез дано адями луозы. Яркыт мед пиштозы котькуд ар со кизилиосмы, кудъёсыз гимназия пыр пото. Малы ке шуоно, со понна ик кылдытэмын вал, усьтэмын вал та гимназия. И одно ик мед чузъяськоз удмурт кыл, мед яратозы удмурт кылзэс, мед вӧлмытозы удмурт кылэз. Валентина Русаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.